Jordan, dyn nhw fi. Alex, dyn nhw fi. Dyn ni'n bildio water slide 70 metr. Gawn ni weld sut siap ydda'r arhogia yma yn ardal Llanberis. Ar fideo, nathon ni meddwl yn ystod cyfnod exams I wneud rhyw fath o sleid I trio pasio'r amser chi. Fanna di'r top, nawn ni'n mynd rownd ato. Wneud o cymryd trwy heddiw efo gyd o ffrindiau ni. Da ni rioed I wneud o bethol yma blaen, really. So, da ni'n mynd abod neb sydd wedi. No. So, os gynnu ni'n clem beth sy'n digwydd, really. Dwi'n just wneud wal. A wedi, da ni ddim rhy siwr faint y gyflen fydd o fynd. Da ni jyst iddo wneud yn siwr fydd neb yn mynd trwy ni. Neu, dros y to. Dipyn o waith cynllunio mynd I fewn I hyn, mae'n amlwg. Yn cychwyn oedd o'n i feddwl sa'n ni'n gallu rhoi dda jump trwy'r goedwig, ond dod o bach o berig, so oedden ni ddysgu'n peidio. Ni'n scrap o'r plan yna, dechrau eto. Do'n i wedi peidio dda berig fel yma. Yn broblem, mae'r rwydd dda llechan dda. So maen nhw'n dda really berig os dda rhywun yn cysio hynna'n. Hwn di'r ail bend yn y trac cyn gorffan yn y pwll. A fel ych chi weld, mae Sam yn trio gael o'r Yr gonelu yn mwy serth. Do'n i wedi gwneud o is na lefel o ddeor oherwydd mae'n cadw chdi fewn. Fatha theme parks efo'r water slides mawr maen nhw'n gwneud, ac yn y plastic. Maen nhw gyd fatha yn pifen plastic, so do'n i wedi siw gael yr syniad yna, ond wneud efo mwd a plastic. Ac mae'r syniad yn apelio I fwy na Alex a Jordan yn unig. Dio ddim y job cael mes yma, so o pob dda, really isio dod. Mae fa ma'n cweith esmwyd herwydd mor. Da ni wedi gwneud mwy o gwaith efo yma, a mae holi wedi bod y reicio fo I gael o'n flas I gyd. So da ni eisiau fo I gyd edrych fel yma, basically. Trio reicio'r darna yma yn I gyd I fyny I neu wal fawr. So di pobl ddim yn fflio dros yr ochr. Da ni ffrindiau mor dda. Dwi'n gwneud rhan pwll yn diwedd, yr sleid. So, da ni'n gwneud bod yn rili dyfn. Gwaith calad. Actually, cos dwi'n mewn y mod a mae'n ddilicio fe fatha bod yn dirty a fydda, so. Ond mae'n quite challenging hefyd. Ar ôl digio'r path, da ni am rhoi carpad a wedyn layer o plastic ar ben efo. Gobeithio hefyd fydd y carpad yn helpu efo pobl yn brifo. I trio gael yr sleid I gweithio, I sleidio lawr fo ar y plastic, da ni am trio gael o gairfletio'r dŵr o'r nant yma. Wel, os mae hwnna'n gweithio, da ni efo digon o dŵr, gobeithio sydyn iawn. Ie, eich rhi sydyn. Mae'r carpedi scraps gan bobl leol I lawr. Da ni barod am yr plastic o'r. Neu jyst unrhyw blastig chwaith, ond dau rolin o blastig trwchus cry 1300 gauge sy'n dal dŵr. Os da chi'n neud o'n iawn? Nathon ni'n meddwl beth o'n i'n neud, so. Stop, Sam. Gwarchuddio gweddill y pwll nesa, ond a fydd o'n ddigon tyfn. O'n i sbio rei eitha mewn swimming pools iawn, a dyn nhw'n mwy na fetr o gwbl, so. Bydd o'n iawn, dwi fel. So, do'n i wedi cael change of plans oherwydd bod yr afon ddim digon agos. So, da ni am saiffinio dŵr o'r pont bach yma, sydd o stream, ta dan ddeiar. Amser dod ar pympio allan a gwagio un pwll I lenwi un arall. Dwi'n gwybod i'n siŵr bod ti'n job, ond had instructions. Professional iawn. Look at it. Well. Do'n i newi yn rolio'r ail darn o plastic. A mae bron y cyrraedd y top, ond ddim cweit. So, da ni am cysio darn off I roi dar y top. Hwn di dan ola'r plastic mynd fewn, a wedyn gynnu ni'r tank dŵr fanna sy'n dal dipyn bach o dŵr I roi dar y sleid I slipio lawr. Dipyn bach o speed lawr y sleid. A dyna ni! Hwn di'r tro gynta da ni di siw fo, am siw fo. Ie. Bach yn ofyn. Ww, shit.